Belano warama singsa mangple kasai fayuka. Khoroksa YouTuber Jowel Dabborma phone tree kerenggai 1 month kok salakya. Jowel Dabborma khoroksa beribai Hamjakgo Hunui beri Sakha angkaijak se besa khoroksa tongo Hunui. Samani beri abo yagulo Jowel Dabborma malaina ni ringka berino ka kirijagui beri malaina ni faikya. Khumulung thong thong hatiwa malamani yagulo berino jabardasti khlai tlangka berino tlangmani yagulo nokho saltam tone berini yak ni rang 2000 hai segui narakha te berino butok khai rohorka tabo o beri Sakha koktoma thumnai rokno Hamjakgo Hunui tlangma se ano rang segui te ano bini nok ni bui horo Hunui Sakha koktoma thumnai rokno Bureau report Nogba TV zaman karan kai Jowel Dabborma khoroksa YouTuber boga kok samani wa mir heka kha angka bano angko uthangmani khumulung uthangman baisonara angkai bo khumulung bazara malai phaini samani thangka bo malai ni hanai angko bo se bano Hamjakgo Hunui kaiyang hanai bino jobotiste tlang thakano angkai angko dino tlangmani Sandewo tlangmani 16 tarik gano tlang thangke mandewo kha bano bui tobe eklai ni horo ningka Jowel ni nogo sautu tongkha tin tongoi kha nogo sautu tongkha tabo no bui tobe eklai roka angno besagana esa khani hanai bui no ho angkai angon already saja siklani sayang bono sarai khoroksa tongo kaija khani sakang bono also bano angno esa khani hanai aboni bisono khodi no khori yakga buthasina hene ano buo gamiang ni rang ro sebinar go bano ra khosa no hoya rangka busuk seknar 2017 go angka ano bini rabaramani sekharo bano buna rong naikha camera ro bukha no buna naikha angka ya ro bukha bokro go no khor yakkai phuni phota ni bukha no khori yakkai no buthasi jama hene ano rukhlayo angka ni garden rok thangpuro a kiroi ma phaikya bano bumani bagui puilawo malai furule mane nono kaijak nei seme da saima no already sangbono saja ang bano sumon siklara kaya jak ni sunga kaija khasarai khoroksa tongo ni sakang bono me sab khaino khaide khaka khaya ang tom te ni already saja bono nga boya sab khaina ni sao ya sab khaina Twlangwa na nga bota kaya sab khaya ne ano bui toge riklai ni ho rang ro bebang no khoina ro gani saima no bobo siklaya do bore kanai nahari kakja nga saraibo angkhani sawo saraibo angge sabubai bo biang bore able sia do biang ni sama bo saya nga sarai angge ngo oi na hoka ni sawo lairi hoka nga kaglai thaka ni sawo nga bini buma ka Sakha bini sibari tongo parminung laija bo khanaka bu jagana dorba khaijagana sawo nga bono Sakha ni no kon problem da tong ma chakere ni sawo nga no sumo bo ni kha problem da tong ani mo kere ni samani atini no bo ya sep khaina kha nga bo ta ka pheri tongo abono saimi angge tuwa saima tu stokla khamu khane ako sai tong ba ta bo already so saima ga already bo saimana lo nono ni saima no already sa an bukho bono sikla na saya bo ko ja khane saima na no ke tlang pai batani om kok ta kha tlang pai se bo ko bang ge tong na ko ge bang ni sa ta khaina sama se ko ba ye sa khaina sawa ga bo ta khai ang e sa khaini thani hene an bui to ge ri horo ga ni kiroi na phai ke no go Jowel jongani kami kibiango ga borti ko kolokfu tam kolok si men don ha para amo poi thangka kami kolok da kami kolok no hijakana ke nang tabo Jowel ni bagui tam bo hai action na bana ese khali akha bo ani opmanang mani ani lasima mani bana ko mari nai 1 lakh খরচ mari nai ang tabo parawo joto saiman thamai ka no ro ang tabo opmanang ja ani maisona thangja bana 1 lakh খরচ mari nai ke tomo 1 lakh
Khorok riang kenang ketam makna action in bagai. Bo ano khoros ekla riya hangkai ang mo sabai phiya yabona tebe action nanai thana ya phiya khainai Engke Jowel sawi tongo neng bini nogo thangpuru Nisha mana Yakarwi tongo anti nisi hayu kago ini sawi ta boke. Iya kuno an boko ba ma hitma saya ang bono saudo ma Sakha tangai nang ma tuge le te pera tong bis ka bisna hama no phade ani asaksi sawang tai kuno saya ko bono ang se no phare hu bisna akon su sapa ka phayo a kuno bono bisna mana gore bigra among samone kuno hiya ko ang boko kuno ma hiya ko Engke tabu je Jowel tabu tamorok nei sawi tong mono. bo 폰도 이렇게 되거든. 뭐 티는 꼴 가요도 갈 때는 뭐하고 하는 보고 계시니 안 너는 까야 나나 이서 민은 공부 따고 뭐그세 그리고 저밥세 그리고 무엇이 함자고 야세 발견은 앙어 발표는 뭐하는 나라 가면 뭐야 세카에 민은 공부 저밥세 그리고 따고 그 부리럭나 바게 Twlangwi bo bahai mane thong berinya bah ang kenaka do bunyiku kenaka beri Thui bah Thui nai karu hau nai kenaka mama hai nda bota ka bin bai sono dagi oi ano hiri tono bakna saji bunani para mora sari don ki chon kiri tongan tabo abuni bagai ang tohomali asugo media ni buskan phaye kono sana nakha utama ka bobore roma hain bufang hakra he na to is khai khai ya kanani ga botabo sawi tongo ko khaisimi buko khaisimi hamja ka ya ni sawi tongo bin tabo kono joba thaisa bokere 너는 কোনো Twlangwi rok saya ta kono Twlangwi rok saya nin nok rok le phada phege bo Nogo bobo phaya ko hangka ang Sakha bono 이 너고 그 속이잖아. hangka na suni esep khai to ka hangkai Nogo phaye garjen ro ko sabai ma bo phainani go sia rangkri romok somoroni sao ama heroni sao 능 탕크로레 비 넉니 버럭 로 땀 보고 하이사. binong boro ko ro hangkai kuno hiya bolte bo dagi we bu jogi no hadi hne saitong 땀 차. 넉니 버럭 kum 타시 거부사. binong boro bo dagi bin ama sono bin baru sono bo seragena ang bono esep khamiya ama hero hne bu jogi no hadi hne dagi तार मने यूज खाये याकार सनाई थाने बना. ama hai ga angilan khaka beri Thui ni buat khai yakar horo ne khanau Engke jase ek bosor norokok je salaimani obono phas kona. ono first time malai mani 너는 능 저건데 1락 사노 비니 타네 1락 리야 한게 능 땀 보고 하이 스텝 나 하나. riya hangkai thana affair khainai je boria sa mo kono rasme 랑비야 사이트 능 mo 비동네. buana dabi kharas ano manumani je mai sormani dabi kharas ri mai haka mo sabai thaiya amo sabai ya kaya tebe sona nai 이 넉니 가르젠 도플레스 하지 만카. ani nongi guardian saimaka saimani na tabo hinjago noga tension payang to hinjana bikiro tam hebongo ama hengi to khang ta mi abun baga asuri to maya noja kok sanani na kha 마네 탕만이 시당 마네 볼로 완축이다. 너는 Twlangka 한게 어버 하고 인간은 로 그네 ga bota kha no koi to ngo bini koi tu barok man bini tu channel kamana kirjago aba herok koi to ta khai hamjago angno kaga mero hne Sakha sai to kon jago thaisa kare bini buko 사가 지니까 한 신가 Sakha simi bo ma hake sai to 뭐 그렇게 신의 용매인 거
Bo Khorok YouTuber ngai tani bagi abo hakina. bo ana prothom sawa media ro ni saw ya khai nang no ya YouTuber sibo abo hai ro ni saw media hani gang thangi no male YouTuber sibo Mane bo khorok sinen nok nai ngai mana abo hake mane bangoi sawo Yakarwi bo tam bo hi wan so bin ya bo na kabo bono kona mosu ta bini bagai kona yota bo na justice na yota justice na chana. Ke pai to mo kusar mung to ni pai chot ni ko. amna mana lukurang ba joto borina na rukias khayo bini ako nugui tongai ro bini bailare nugui tongai ro ang hai kaye Bini bung tang to mo. bini mung kai Jowel debarma YouTuber bo nang no ya YouTuber si am je borina phana ko rukias khayo bo no je bini ko nugui tongai ro boni sini tongai ro ang hai kaye bo bai ta thangjak situ je nugui siwi tongai ro boni sini tongai ro ang hai ke bo bai ta thangjak situ je kono bori phan binu khota phaito bo bai ta thangjak situ am hai ke je boni sini tongai ro ang je se borina phana koyo ang ta ka bin tong sa mo sai ma ka ai ke khai ko botro sawa ko kaham sawa no haban barang bono kaham hi tomai prothom bo kai ta khai saima kang bin tong samu ang bo baitai mo kana mo songli ang Mana Hamjakgo Nogo Twlangwi mo se kikli ro horu na. ana jago kai jang ni ne bo ya sep khai tlang mo se bo na boi toi ki phile khawo ang joto buri rana na koyo bo bai mur ka ta thangjak situ je no wi sini tomai ra bo bai sala ning thun binu khota phanyang su bai ta thangjak tu ang joto buri na koyo abona Engsungan to tabo. Tau jil tabo ni mungoi kuno thana ro FIR ka khaja ka ni singsung ka ke. Khabung takhok tai bukhok chong belekhan wana ma singcha obahanya mangpli ka sai phaikya obahanya tipra jugrok tongani kesep tabuk belekhan situation hamya obahanya khorokcha ko khlainai bumung ka Jowel pho mane Hamjakgo Hunui 1 month solilai tonglai ke Hamjakgo friendship khalai Hamjaglai borok phuning tei kwrwnglai Hamjaglai tongkha obni yagulo Hamjaglai no ekdin salsa khumulungo dukmali haikoba thong hatiwo je ground tonga jaga khela rok je muthungmani jaga stadium o khela je thungmani o thayo ringkha chini bukhuk jungno ringkha bongkha yang khuwai area ni kalayo inke Jowel hangka tayang gabor dini inke ringmani bisingo tamunkha malanya ni kok salake borok inke borino ringnani bagi mani ring hoka phuning tei inke jabardasti ring hoka borima phaikya malanya ni kok sanani hnoi abni yagulo malai laikya malai mani bisingo tamunkha jabardasti khlaiye borino Jowel deborma Nogo Twlangwi thangka thamani yagulo tamunkha nokha saltam 3 din nokha saltam tonoi use khaiye besara jaja bukhuk jukno one time glass hai buhang bothani hakrai hai buri borok kho baki da thungjak tongsinai belekhen wana ma singcha kapal hamya bui togoi rangri segoi rokhlaiye ri ro hojaka mokoli mukti kuplung lama ganangai kawima phaikya nokha saltam Hamjakgo Hunui Twlangwi use khaiye takok Jowel deborma chini bukhuk jukno nokha saltam use khaiye chai tongoi muthurwo yobaki use khaiye tarpore rokhlai rohoka bui togoi rangrok segina rakha belekhen wanama singcha lama kupulung mokoli mukti kagya kamang nogo thuk sokakya chini bukhuk juk ketabuk tini lasiwo yogliya
sosial media unuk jaknani nangkha o kothoma rok no sanani bagui ang thungjaka tai joto bwrwi rok no ta thungjak chiteng ang hai hinai bo social media nukjagui sanani baidyo biuma phaikya tini lachi kiri yogliya bechara jada tabuk nogo tabuk ma kaya nogo hunjak sajak chawi nangui totra thangya thui mutri thangya obo hayeng tongjaka chini bukhukjuk belai khen wana ma singcha takuk Jowel Deborma hamjagui talang thangmani ba tani bagui chini bukhukjuk no tai isa bui togui nogo kifli rohoka mokoli mukti kuplung khlaiye abu tabuk sungmung tabuk chini bukhukjuk saka যখন তে আনি যে ইউজ খাইজকমানি ক্ষতিপূরণ 1 লাখ রুইয়া হংকে বিনি বাগৈ কতর স্টেপ না হানাই তেই এফিআর খাইজাকনাই Jowel Debormani মুঙ্গৈ হनै বতাবু খরাংতি সাই টঙ্কা বেল লাইখেন ওয়ানা মাসিংচা তো তিনি সোশ্যাল মিডিয়া ও বাহাইখেন जों ফুলুমানি আংখা লাচি কিরি চগলিয়া ও বাহাইকে টিপ্রা जुग्रक ও বাহাইকে সাতক জাগৈ টংমানি নিজেরে টিপ্রা সাबै টিপ্রা সা ও বাহাইকে সাতক লাই টংলাইমানি ও বাহাইকে ইউজ খাইজাগৈ টংমানি hamyano ma phunuk nai kaham ka kaham ma phunugo abo sinorok no kok kusar mung layo ka sok layo ka ko phunuk layo ka hanai baksa social media rong no chajagya abo khe phunuk ya tongmalia thokai jago use khai jago borokma asik dak kalai haima tongjaksi to Twlangwi Thui sawo use khai jagoi mokoli muktoi phairoi bui togoi kabro boi nogo kifil rohoka hangke omoto sachi belaikin sungmung belaikin wana ma singcha obahai phangna musungya kono sung manpili go tubnani nangkha sini bustango obahaino belaikino mokoli mukti yog jarnai obahaino belaikino bini taunu phongo biriman khlai tongo nogo ma kaya thimote mai masaya wana mani bagui tabu gom hai khajama bagui ge takuk Jowel nungtauni bagui obahai khaima kalaikya buri bororok no jara lukorok nai tongnai rok nor wan sugui nai di nor comment bising ti bising sihodi omhai borok no tang khlanya nang use khayei Yakarwi rimano hungke Hamjakgo hmei talang thangmase use khai Yakarwi ru hungke umti borok no tang khlainai norok no comment bising ti sihodi ge tinin bagui amsu jarotong yung situ nai tongnai rok no jotona hambai khulumka